dawˇ leh nawˬ teˇ mawˬ la. Hk'aw kaꞈ chehˇ leh, teˇ htaˇ laˬ, teˇ nyi laˇ. Taˇ te laˇ k'o, a la hui taˇ te laˇ k'o, nawˬ teˇ hpaˍ nawˬ chi, hk'e laiˉ shuˍ paˍ mehˍ. Laiˉ shuˍ paˍ leh k'o, nawˬ hawˬ maˇ hawˬ ve chi, k'a muiˬ liꞈ chi teˇ maˬ meuˇ a leh hawˬ hawˬ ve mehˍ. Nawˬ vuiˬ laˇ mehˍ, chi teˇ hk'aˇ nawˬ vuiˬ laˇ, nawˬ vuiˬ laˇ leh chi pehˇ jaˇ. Nawˬ vuiˬ laˇ mehˍ, mvuhˇ laˇ. Hawˬ law chi maˬ kaꞈ hawˬ law mehˍ. Nawˬ vuiˬ laˇ mehˍ leh, a shu nawˬ hui kaˇ cawˬ. Hk'e awˬ hoˉ geh teˇ maˬ maˇ htawꞈ k'o hk'e te hpehꞈ. Hk'e hpehꞈ laˇ k'o, meuˇ a laˇ k'o hkui sheh hk'e ve. Hk'aw ve le awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ. Hk'e nyi a taˍ oˇ k'o, hkui sheh kaꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ ca mawˬ laˇ. สวัสดีครับ Laˇ huˍ yaˇ iˉ shiˍ ve hawˇ ve, uiˍ jaˇ laˇ ve, uiˍ jaˇ laˇ ve. liˇ kaꞈ deuˇ deuˇ, teˇ yehˬ liˇ kaꞈ shaˉ shaˉ, cehˬ hkawˇ nawˬ hkawˇ shehˍ hkawˇ bon lo k'oˍ hkawˇ deuˇ e. Hk'awꞈ piˍ bon k'ai le hk'awꞈ suhˉ nyiˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ ve awˬ liˇ te laˬ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ